السلام عليكم ورحمة الله. غادي نديرو ان شاء الله لا كونجوغيزون. الوحدة الثانية، الأسبوع الأول، المجال لا في كولتوريل ارتستيك، الحياة الثقافية الفنية، صفحة رقم 45. اوبجيكتيف، الهدف، سافوار كونجوغي، نعرفو نصرفو avoir et être au présent de l'indicatif، نصرفو avoir و être في الحاضر. العنوان avoir et être au présent de l'indicatif، هذه الحصة الأولى. Ce que je sais. La première question entoure les verbes، غادي ندورو فقط على الأفعال. عندنا الكلمة الأولى visiter، زارة، إذا هذه فعل غادي ندورو عليها visiter. La fête، عيد، كتعني لنا عيد أو حفلة، هذه اسم. rougir يعني احمر، هذا فعل rougir غادي ندورو عليها. La culture، الثقافة، هذا اسم. لا فيزيت، الزيارة، حتى هي اسم ماشي فعل. فيتي، احتفل، فعل غندورو عليها. اتر، هذا ان فيرب، فعل. ليتي، الصيف، هذا اسم. افوار، هذا فعل ان فيرب. وعندنا بروندر، حتى هو ان فيرب، فعل. إذا دابا je réfléchis et je manipule. Aujourd'hui، هذا اليوم، on a une sortie، عندنا واحد الخرجة à la foire de l'artisanat، عندنا واحد الخرجة للمعرض ديال الصناعة التقليدية. Nous sommes dans le bus scolaire، يعني حنا في الحافلة المدرسية. mais ombre، ولكن ombre est en retard، يعني جا معطل. ombre est en retard، هو معطل. mais pourquoi tu es en retard، هذا une question، يعني عندنا سؤال. mais pourquoi tu es en retard، يعني إلا قال له ولكن علاش نتايا معطل. demande le professeur، هذا الأستاذ هو اللي يسأل. demande le professeur، هذا السؤال ديال الأستاذ. ombre a les larmes aux yeux، عنده الدموع في عينيه. a les larmes aux yeux. La deuxième question. écrit l'infinitif des verbes conjugués، غادي نكتبوا l'infinitif ديال les verbes conjugués. les verbes conjugués يعني les verbes اللي مصرفين هنايا، حنا غادي نكتبوهم هنايا à l'infinitif، يعني ما مصرفينش. اذا غادي نشوفوا بعدا les verbes شنو هما. عندنا aujourd'hui on a، اذا a هذا c'est un verbe. on a une sortie à la foire de l'artisanat. nous sommes هذا c'est un verbe dans le bus scolaire. mais ombre est en retard. mais pourquoi tu es en retard. demande هذا c'est un verbe conjugué. le professeur ombre a les larmes aux yeux. إذا غادي نكتبوا l'infinitif ديال هاد لي فيرب هادو. نبداو ب a، هذا le verbe être. عفوا le verbe avoir au présent. le verbe avoir. somme c'est le verbe être. et حتى هذا le verbe être. et le verbe être. l'infinitif ديالو يعني الفعل اللي مصرف هو être. demande هذا c'est le verbe demander à l'infinitif. a هذا le verbe avoir. D'abord la troisième question. remplace ombre par ombre et Mamoun et redit la dernière phrase. هاد الجملة الأخيرة هي هذه ombre a les larmes aux yeux. غادي ما غاديش نخليو غير ombre، ولكن غادي نديرو ombre et Mamoun. ombre et Mamoun. إذا غادي نكتبو لا phrase اللي تكون عندنا. إذا غادي نديرو ombre et Mamoun إذا هنا كانت عندنا أ غادي تولي
ont. Ont les larmes. Les larmes aux yeux. Ambre a les larmes aux yeux. ولاتنا Ambre et Mamoun ont les larmes aux yeux. يعني Ambre و Mamoun عندهم الدموع في عينيهم. يعني أنهم كيبكيو. De quel verbe s'agit-il? اش من verbe هنايا؟ عندي a وهنايا on. C'est le verbe avoir. C'est le verbe avoir. De quel verbe s'agit-il? Il s'agit du verbe avoir. Il s'agit يعني يتعلق الأمر ب le verbe avoir. Il s'agit du verbe avoir. À quel temps est-il conjugué؟ يعني فين مصرف؟ واش في الماضي ولا فين زمان مصرف؟ واش في الماضي ولا في المضارع ولا في الأمر؟ هذا le verbe avoir est conjugué au présent. Il est conjugué نكملو هنايا. Il est conjugué au présent de l'indicatif. La question numéro 4. Conjugue le verbe avoir au présent de l'indicatif à toutes les personnes. يعني غادي نصرفوا le verbe avoir في الحاضر مع جميع الضمائر. إذن غادي نكتبوا le verbe avoir au présent de l'indicatif. إذن كنبداو ب je يعني je je ai ما كتجيش je ai كنحيد ديك ال e وكندير ai ai j'ai tu as il ou bien elle هو أو هي elle a nous يعني نحن nous avons et vous أنتم أو أنتن vous êtes. Il avec S ou bien elle avec S يعني هم أو هن ils ont ou bien elles ont. Donc هذا هو le verbe avoir au présent de l'indicatif. La question numéro 5. Remplaces-tu par vous et redis la question du professeur. La question du professeur يعني غادي نعوضو tu نعوضوها بفو ونعاودو نقولو السؤال ديال الأستاذ. السؤال ديال الأستاذ هو هذا mais pourquoi tu es en retard؟ إذا غادي نعوض tu غادي نعوضها بفو. إذا شنو ممكن ندير لها؟ غادي ندير لها mais pourquoi؟ إذا غادي نحيد تي وندير بلاصتها فو. إذا فو ما غاديش تبقى لي اي ولكن غادي تولي vous êtes en retard. يعني علاش نتوما ولكن علاش نتوما معطلين. mais pourquoi vous êtes en retard؟ هذه هي لا كيسيون دو بروفيسور. عوضنا فو عوضنا tu بفو. اذا كنلاحظوا بان هنا كانت عندي اي ولات هي ات. tu es vous êtes. de quel verbe s'agit-il؟ اذا هذا لو فيرب هذا اللي عندي هنايا لو اي être, tu es, vous êtes, هذا c'est le verbe être. Il s'agit du verbe être. Il s'agit
du verbe être. À quel temps est-il conjugué؟ يعني فينا زمن مصرف هذا le verbe être au présent. Tu es, vous êtes au présent. Donc il est conjugué. Conjugué, نكملوها هنايا. Il est conjugué au présent de l'indicatif. مصرف في الحاضر. La sixième question. Conjugue le verbe être au présent de l'indicatif à toutes les personnes. غادي نصرفوا le verbe être في الحاضر مع جميع الضمائر. إذا عندنا le verbe être. Le verbe être au présent de l'indicatif. إذا كنقولوا je suis. يعني أنا je أنا. Tu أنت أو أنت tu es. Il ou bien elle يعني هو أو هي. Il est ou elle est. Nous نحن nous sommes. Vous أنتم أو أنتن vous êtes. Il avec S ou bien elle avec S يعني هم أو هن elles sont. هذا هو le verbe être au présent de l'indicatif. Ce que j'ai appris. ماذا تعلمت. La question numéro 7. Quand se passe l'action. إذا هاد الشيء اللي قرينا دابا وهاد النص هذا يعني فينا وقت كتحدث الأفعال. كوش hier واش البارح. maintenant demain. إذا عندنا في النص عندنا aujourd'hui وعندنا هذوك الأفعال اللي مصرفين كاملين مصرفين في لو بريزون. دونك غادي نديرو maintenant يعني دابا. لأن hier البارح demain غدا maintenant دابا. Le présent de l'indicatif. عندي هنايا le verbe être au présent de l'indicatif هنايا le verbe avoir. إذا هادو هما باش كنبداو لا كونجوغاسيون ضروري هادو خصهم يكونوا محفوظين عن ظهر قلب. être je suis, tu es, il ou bien elle est, nous sommes, vous êtes, ils ou bien elles sont. هم أو هن elles sont. دابا avoir j'ai, tu as, il elle a, il a elle a, nous avons, vous avez, ils elles ont. Je vérifie mes acquis أقوم تعلماتي أو مكتسباتي. Conjugue les verbes au présent de l'indicatif. غادي نصرفوا هاد لي فيرب هادو اللي عندنا بين قوسين غادي نديروهم في لو بريزون دو لانديكاتيف في الحاضر. Pour se préparer à la fête de العيد يعني باش نوجدوا راسنا الحفله ديال العيد. les enfants ولا باش يوجدوا راسهم الحفل ديال العيد. les enfants إذن عندي هنايا c'est le verbe avoir. le verbe avoir au présent عندي les enfants بحال عندي il avec s. il avec s إذن عندي ont. les enfants ont. غادي ندير هنايا ont. هذا le verbe avoir. ont de belles tenues traditionnelles. عندهم ملابس جميلة تقليدية traditionnelle تقليدية. il أنا عندي il avec s وعندي le verbe être. il avec s كتجي معها sont. ils sont. ils sont tout contents. tous contents. ils sont tous contents يعني هما كاملين فرحانين. nous عندنا le verbe avoir. le verbe avoir nous avons عندنا nous avons des invités pour ce soir. عندنا مدعوين لهذا المساء هذا. دي لا مامون. اذا هذه لا مامون هي اللي كتهضر هي اللي قالت nous avons des invités pour ce soir.
dit la maman. Dépêchez-vous, dépêchez-vous. إذا قالت لهم أسرعوا. Vous, عندنا le verbe être. Le verbe être مع vous êtes en retard. إذا قالت لهم راكم معطلين. Vous êtes en retard. إذا صافي هكذا كنكونوا سالينا الصفحة رقم 45. إلى الحصة المقبلة إن شاء الله. ما تنسوش تشتركوا في القناة باش يوصلكم الدروس المقبلة.